się nie martwić, bo raz, dwa zaśpiewamy. Kilka utworów chcielibyśmy z Państwem. Z tym maratonem to żartowałam. Chociaż widziałam taki komentarz na Facebooku Muzeum, ktoś napisał, że można by zorganizować maraton właśnie kolęd w języku kaszubskim, bo odbywają się tutaj maratony, na przykład pieśni patriotycznej i pieśni kaszubskiej, ale kolędowej jeszcze nie było. Więc można o tym pomyśleć. A teraz zaśpiewajmy, zagrajmy, właśnie korzystając z pięknego śpiewnika.